Nos ta bai invertí pa medio di programanan di kapasitashon, diferente trainingnan ku awor aki ta bai ta disponibel. Dikon? Pasobra e demanda riba e merkado ta enorme, anto nos ke yuda e kompanianan den e preokupashon tan grandi ku nan tin awor aki ku tin hopi trabou, nan tin hopi turista, pero e personanan ku por hasi e trabou ta poko. Anto einan nos ta keda kontentu tambe ku e abertura, e mindset di e kompanianan tambe ku promé tabata pidi un sertifikado, un papel, Experiencia, caminda bo por mira cu e persona a traha caba den diferente funcion, pero awendia basta e motivacion tey bo ke traha den e sector turistico, bo ke ta e cara pa e pa e isla di Boneiru, esey pa nos ta suficiente y pa e companianan tambe. E programanan cu nos ta organisando awor aki ta. Gratis, e invershon di e persona ta su motivashon, anto e gana pa traha den e sektor. Anto asina ei nos ta purba di yuda e kompanianan pa nan ta inva un tiki mas kalmo ku tin personanan ku ta wòrdu di train awor aki. Sí. Nos sa ku den e sektor di turismo tin diferente sekshon. Kua ta e trainingnan ku aktualmente ta bai kuminsá i ki dia? Sí. Nos tin kuater training pending awor aki. E promé dosnan ta kuminsá ya kaba dia 22 di yüni. Pa e funshon di housekeeping, e persona ku ta traha den e área di seguridat, bo tin ku garantisá e seguridat di e resort i e hotel. Nos tin tambe den e luna di ògùstùs esun di bartender i waiter i den sèptèmber esun di tour guide kaminda e persona ta kana kore ku e turista i mustra e isla. E training aki nan ta di tempu kòrtiku den e sentido ku nan ta dura 4 pa 8 siman. Ta un kombinashon entre e teoria i práktika. E kandidato ku ta interesá e por drenta den kontakto ku Plenchi di Trabou. Nos ta sinta ku nan, nos ta duna e informashon nesesario pa e persona por ta garantisá ku e por sigui e trainingnan aki. Kiko ta bunita di e programanan aki? Pasobra bo por trese un programa, un kurso, pero e mester guia tambe na resultado. E resultado pa nos ta ku e kompania ta haña un profeshonal, anto e buskadó di trabou por ta garantisá i sigurá ku e tin trabou, pasobra mirando e vakaturanan ku ta drentando serka nos semanalmente, nan ta enorme ku e garantia di trabou t'ei sigur sigur. Na e momento ku e teoria pasa, e fase di práktika tambe kuminsá, ta un benefisio tambe pa e buskadó di trabou ku ta siguiendo esaki, pasobra e kompania ta haña un bista di kon abo ta hasi e trabou. Ke men tin hopi benefisionan den e parti di e kombinashon teoria i práktika, anto nos ta wardando nos personanan pa nan por registrá nan mes. Mi tin ku bisa ku e kuponan ta limitá, e gruponan ta yenando, nos ta trahando ku gruponan chikitu pa nos por tin atenshon sublime kompletamente pa kada buskadó di trabou ku ta bai sinta den e bankinan pa haña teoria, anto despues wòrdu formá.